Halo, selamat malam. Iya, bersama Isam. Isam mainan sana loh, mainan loh. Loh, direkam kok. Direkam iki. Direkam. Hai. Direkam ke lo motormu, lo motornya mana? Yuk, mainan yuk, sana. Tuh motor. Tuh TV. Yuk, direkam yuk. Yuk mainan sana yuk. Yuk. Ayo sini. Ya, ini namanya truk apa ya? Ini namanya truk apa? Namanya truk apa? Taruh sana sih, taruh sana. Wih, truknya guling pemirsa. Ini namanya mobil apa ini? Mobil DLAJ, iya. Terus ini kota apa? Kota apa, Sam? Ada mobilnya enggak? Wah, kosong ya. Kotak sampah. Taruh mobil nih, mobil. Ini ada mobil penggaruk tanah. Nih, masukkan. Dibuka dulu dong. Dibuka dulu. Ya, setelah dibuka, masukin mobilnya. Oke. Iya, cari lagi. Banyak banget no. Wah, jatuh. Yuk cari mainannya banyak banget. Wih, mobil apa itu? Mobil Songkro. Masukin sini. Iya, masukin sini. Mobilnya masukin kotak. Kotaknya warna apa? Merah. Iya. Warna merah atau warna hitam itu? Waduh. Kena kepalanya Icam. Iya, dimasukkan mobilnya. Mobilnya dimasukkan. Ya, bagus. Taruh sana. Ya, taruh sana. Mobilnya mana? Oh. Kotaknya warna merah. Kotaknya warna warna apa, Syam? Oh, tuh mobilnya banyak. Cari. Wah, ada kabel apa ya? Wow, dapat mobil. Mobil apa itu? Penggaruk tapi besar ini. Kalau tadi kan kecil ya. Yang ini besar ya? Iya. Bisa jalan nggak? Ya? Didorong dong. Ayo. Didorong. Ya, didorong sana. Ayo. Mobilnya dijejer mobilnya. Diambil. Mobilnya diambil semua. Yuk, jejerin. Ya. Ini mobilnya banyak banget loh. Ada mobil Songkro loh. Ini mobil apa ini? Wow, ini juga ada bego. Kayak kamu. Kuat dan tahan lama bego. Mobil bego kuat sekali. Loh, kok dibuang? Lah, dibuang? Ya, dibuang semua. Habis mobilnya dibuang semua. Wow, ini mobil apa lagi ya? Ini bagus banget ya. Mobil apa tuh? Wah, dibuang sama Dino Icam. Kaosnya gambar T-Rex. Badannya besar. Tangannya kecil. Namanya Icam. Kalau mengaung, mengaungnya piye, Sam? Kisbay gimana, Kisbay? Hisham, Kisbay gimana, Kisbay? Oh, ngambil mobil dia. Mobil apa tuh? Loh, kok di sana? Wow, dapat mobil apa ya? Mobil apa itu?
Kasih lihat dong. Mobil apa ya? Mbak. Ah, mobil apa? Mana mobilnya? Woi. Iya. Ngeng. Ngeng. Bisa punya mobil polisi enggak? Punya? Mana? Mobil polisinya mana mobil polisi? Mana sih? Ayo. Mobilnya mana mobil polisi? Punya enggak ya? Cari di kotak dong. Oh, itu. Iya. Aduh, dilempar. Mobilnya dilempar. Wah, ini mobil penghancur salju. Wow, mobil penghancur salju. Mobil penghancur salju, dorong. Set. Aduh, gak bisa. Aduh, dihancurkan. Dihancurkan sama si Dino. Dino Icam. Iya. Dapat mobil apa lagi itu? Wow, koleksi mobilnya banyak sekali. Ya. Mobilnya banyak ya. Didorong. Hah? Hah? Mobil polisinya mana mobil polisi? Mobil polisi? Itu mobil apa itu? Forklift namanya. Oh, hampir terjatuh, terjungkal dia. Loh. Kamu mau kemana, Syam? Oh, ngambil apa itu? Oh, ngambil mobil. Mau ngambil bulldozer. Awas kepala. Ini kotaknya ada berapa ini? Kotaknya ada berapa ini? Wow, ada kotak-kotak. Isinya apa ya isinya ya? Apa ini isinya? Hah? Masukin kotak mobilnya. Warna merah mana warna merah? Masukin loh. Mobil warna merah. Kotak warna merah. Ini merah. Buka. Wow, nggak ada isinya. Dimasukin dong, dimasukin. Oke, iya ditutup. Tutup, sklep. Nah, warna biru ayo dimasukin mobil. Yuk, keluar lagi. Ini warna biru. Ini warna merah. Ini warna apa? Abu-abu. Yang ini warna hijau. Wow, hijau. Ada mobilnya enggak? Wow, ada mobil. Dimasukin lagi sama dia. Wah, dihancurkan. Oh tidak. Wow, dapat mobil dia. Mobil apa itu? Mobil apa? Mobil apa? Ekskavator. Mobil ekskavator. Truk ya. Kiss bye dulu Isam. Kiss bye. Wah. Dadah. Dadah. Oh iya, kiss bye. Kiss bye mana kiss bye?